Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík August 2024, cúkurbar. Arakan State Maungdaw Township or mazé military council adde AA dormiyanor mazé larái ókkol ónor zoriya fara háli ói giyé goi de Rohingyar fara ókkol Arakan Army AA ye furai de. Mok átiyar dóijje de party AA hoóde íbaye Maungdaw town agagurare kobza gorí félai baade Maungdaw town or mazé accíl de Rohingya ókkol bekkílinore tuáñra hefazotir zagar uzu zogói bóli hoiyóre niyalai de félail. Lasottú basi táki giyé goi de becá becí manúic ókkolore Lapugong refugee camp or uzu adde Zandilla farar uzu aijja binna kessú goto hailla kessú Arakan Army AA ye dhakiyaró hikká ligil goi. Military council yó Nakaka 5 teram ekkán baade agagurare Arakan Army AA ye hókumot gorér. Goto hailla August or 15 taríkka házinna time or mazé Maungdaw town or dháke asé de Mongnifara hoóde híyanore furai diyé de endilla hóbor faa giyé. Urai doiya hontará bóli hoiyaró bilkúl cúba goríbar nái. Kiyólla hoilé Maungdaw town or atarafor agagurar mazé Arakan Army AA party uggúa baade ar honó sorkar nái, ar honó party nái de yíanolla Arakan Army AA ye be furai dibo de, ar oinno honíkiye furai dibolla éçe manúic nái bóli hoiyaró hóbor hoódde asé. Mongnifara hoóde nan August or 4 taríkka lóti AA r hókumotor mazé ói giyé goi de ekkán fara. Héla lóti August or 4 taríkka lóti Mongnifara hoóde yíanor manúic ókkol zulumor tole Arakan Armyr zulum ókkol bordac gorí nofariyaré oinno fara ókkolor uzu dái gil goi. Héla lóti zulum ókkol goittí goittí aij foijjonto keliyar manúic ókkol farar bútottu duñrai de félaiyaró bad baki asé de háli háli gór ókkol ar maincór cis bis ókkol iín nuksan gorát asé. Butidongor hálotor dhikká Mongdor hálotor yó no banaibólla, koum adde dórmo forok no goríyoró ekku dhoilla goríyoró taallukat goríbolla ULA yáni AA Arakan Army dhái iínore military council or mocuwara doiya council or torfóttun Rohingya ókkolore zulum no goríbolla húciyari diyaró Jabed Alomi AEN or mazé hoiyé de. Guzori giyé goi de May macor 17 taríkka 18 taríkor mazé Butidongor mazé ze zulum ókkol Arakan Army AA ye Rohingya ókkolor uore goijjé, héndilla zulum iín Maungdaw Township or mazé asé de turamura Rohingya ókkol iínor uore yó zulum goríbo bóli dhorai. Agottú lóti e zulum híin no goríbolla Arakan Army AA r lidar ókkolore hoiyé de asé. Zulum ziín gorá forer iín Arakan Army AA r torfóttun Maungdaw town ot asé de becá becí manúic ókkolore goijjé ói giyé goi, goijjé ói zailé yó bad baki asé de iínore yó goríbo bóli agottú lóti kessú Rohingyar báfoiya ókkole ar kessú Rohingyar dhoóñr manúic ókkole hoódde asé. Arakan State Maungdaw Township or bútore asé de Rohingyar girós bone de cis bis ókkol, yáni Rohingyar duan dara ókkol, gór duar ókkol, aró oinno oinno cis bis ókkol garí loiyaró bóri dur gorí loi zargói. Maungdaw town or bútore asé de nari sangor hañsar mazé Rohingya ókkole fain goré de héndilla héndilla dhoóñr dhoóñr duan ókkol, bodda bodda bazaror hañsar duan ókkol ar belding gór ókkolore lutmat goríyoró cis bis ókkol bekkín tifa garír mazé bóriyaró ar haijet garír mazé bóriyaró sur gorí loi zargói de héndilla sók dahá maincé hoiyé de asé. Maungdawttún cis bis ókkol sur gorí loi zargói de éçe bútore Mogor fúañri Hindu adde oinno oinno koum ókkoló bout kessú asé, ziíne Rohingyar cis bis ókkol dhahañthi gorí ar lutmat gorí oró loi zargói. Larái gorédde zaga ókkolor mazé hána fina loi duk fadde hítarare modot goríbolla National Unity Government, NUG r yai tamodda U Duwala Cíla hoóde híba loi Amerikar bidec wazir or buddí doiya Tun Suu Lwin hoóde ítara tinízon August or 15 taríkka online or maiddome mocuwara ar biyasana goijjíl. Biyasana goijjé de íbar mazé yai tamodda U Duwala Cíla hoóde íba loi aró NUG r mocuwara doiya council NUCC aró aró oinno oinno dhái ókkol zendilla niki USAID r zimmadar asé, ítara bekkíline mocuwara goijjíl de yían NUG r hotá hoiya zimmadar U Kyaw Zaw ye hoiyé. Maungdaw town or mazé ekkán ekela baki asé de Nakaka 5 hoóde teram yíanottún 14 taríkka lóti aij foijjonto Y-12 jet plane ókkol loiyaró hawai hámla ókkol goríyoró zure zure átiyar ókkol mari larái ókkol gorédde asé. Arakan Army AA ye Maungdaw Township or agagura hókumot goríle yó Nakaka 5 ore aij foijjonto kobza gorí no fare de yíanolla Nakaka 5 ottún military council or héça ottún beca beci átiyar ókkol mari aró ar hawai hámla ókkol Y-12 jet plane loi aró hawai hámla ókkol gorí gorí aró táikke de endilla hóbor faa giyé. Arakan State or uttor part or mazé asé de Maungdaw Butidong e town inninor mazé zamanamaik zulum ókkol gorí gorí aró Islam dórmor mazé camil asé de Rohingya koum ókkolore baddadar dinne nosol foijjonto fúrai zagói fán gorí gór sára bari sára gorí aró Arakan Army AA adde military council e zulum ókkol gorér. Zulum gorár nam diyé de Arakan Army military loi aró larái hoi hoi aró Rohingya ókkolore zulum ókkol gorá. gorát asé. Yar age cisbis ziín loiyé híin ádáma gorí bola zori gorí maincóttu haçí taçí leféla liyé túra múra cisbis. Ehónor thaimor mazé, yáni aijja lóti ze kessú Rohingyar cisbis ókkol, mal doulot ókkol basi tákil goi Mongdo townor bútore, cisendin keliyar háli ói zagói fán endilla gorí hána finar cisbis ókkol, tarfor Allah kun cisbis ókkol, hoor suor ókkol, kar unor mal ókkol, aró aró kimoti kimoti cisbis ókkol, ifa garib gorí óro keliyar no táa fán háli ói zagói fán gorí endilla gorí óro háli gorí félaidde, endilla yó hóbor fai giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.